WhatsApp hi update a hung ngai zie hlak a. Ei chu update a mi hung pek chu ei update vat naw chun a hung fe pei a, hun iemani chen hnunga a hung se ta hlak a ni chu. Kha phat phat le khan WhatsApp a thara download a ngai nawk pei ni chu. A thara download ngaihai ta dingin le download dan thiem nawhai ta ding chun hi video hi lo hang en inla, ka download dan hi. Chun a thar tak WhatsApp in hung download thei ding a nih. A lutna ding a link hi description video hnuoia khun um a ta, khu khu click in ta. In click zo char chun, in click zo charin Google Chrome a lut i ta, hieng hin a hung inziek ding a nih. Google Chrome a hung lut i ta, hieng hin a hung inziek a ta. Chu chu hi a version thar tak a ni a. A ni naw khawma hieng ang hin Google-a Chrome-a inthawk khan hieng ang hin in zawng thei a nih, hieng ang hin ziek in ta, in zawng thei a nih. A version 8.86 video ka siem lai hin thar tak a ni a. Chu chu thar tak hi ei download ding a nih. Hi hi a ni a, tawl tung i ta, download ti hung inlang nghal a ta. Hi hin download i ta, download ti hin hmet i ta. Chu hieng hin hung inlang a ta. Version 8.86 hi a thar tak a nih. Chun a hnuoia hin download link inziek nawk a ta. Hi hei lut ding a nih. Kha khan a file chu hung in download ṭan ta. 45.79 MB na. Hi va hin download kha a fe le fe naw ei check thei a nih. Downloads ti hin ei lut ding. Kha khan hi ka zuk download khan a hang en ding a nih. Kha khan ka zuk download kha download zo ta a, install thei dingin a um nghal a nih. Ka install i ta, hmang el ding a nih. Thar tak kha. Kha po kha nih.